Bonjour, on va continuer la série d'exercices de la chimie du national pour les sciences maths. Aujourd'hui, on a 2017. La chimie, 7 points. Les parties 1 et 2 sont indépendantes. Partie 1, l'étude d'une solution aqueuse d'acide méthanoïque. Donc, qu'est-ce qu'on a ici? L'acide méthanoïque, HCOOH, est une substance naturelle sécrétée par les fourmis et les abeilles. On peut aussi le synthétiser dans les laboratoires pour être utilisé dans les industries de textiles, cuir, teinture et insecticides. L'acide méthanoïque est à l'état liquide dans les conditions ordinaires. Cette partie a pour l'objectif. Et dans l'objectif qui est l'exercice, la vérification de pourcentage massique P de l'acide méthanoïque dans une solution commerciale de cet acide. إذا on va vérifier le pourcentage massique. وحنا تعرفوا le pourcentage massique, la relation ديالو هي la masse ديال soluté sur la masse ديال solution. نفترضوا مثلا عندك واحد solution acide. Solution acide هي la masse ديال l'acide يعني soluté sur la masse ديال solution. Et la deuxième partie, la détermination de la valeur de pKa de couple HCOOH sur HCO- par deux méthodes différentes. اذا غادي نحسبوا ال pKa، وحنا تعرفوا ال pKa هي moins log ديال ال Ka، ولكن هنا قال لك deux méthodes différentes، غادي نشوف. Donc عندنا l'étiquette d'un flacon d'une solution commerciale S0 d'acide méthanoïque porte les informations suivantes. عندنا واحد ال flacon ديال واحد solution commerciale S0 d'acide méthanoïque، l'étiquette ديالو تكون فيه مكتوبه السميه، ال volume ديال داك ال flacon, et cetera. Donc parmi les indications كتبنا هنا la masse molaire ديال HCOOH, c'est 46 grammes par mol, la densité D et le pourcentage massique est égal à 80%. مزيان، ملي تشوف هاد les informations اللي تيكونوا على l'étiquette, c'est juste pour déterminer la concentration ديال اش؟ ديال la solution commerciale اللي كاين في داك ال flacon. اذا هاد les données بثلاثه، normalement راح نخدم هادشي في première année baccalauréat. Donc عندك densité, la masse molaire, le pourcentage massique, c'est juste pour déterminer la concentration de la solution commerciale اللي كاين في ال flacon. الا بغيتي déterminer la concentration d'après هاد les trois données اللي عطيك هنايا، la relation très simple هي la concentration C0 égale le pourcentage fois densité de la solution fois rho د الماء sur la masse molaire. Pourcentage fois densité fois rho د الماء sur la masse molaire. غير هنايا rho د الماء فين تيوقع فيها المشكل؟ راه تتعوضها ب 1000 grammes par litre، 1000 1000 grammes par litre باش تحسب ال concentration، باش تخرج ال concentration بال mole par litre. مزيان، اذا هاد les données هادو, c'est juste pour déterminer la concentration. مزيان، concentration ديال solution commerciale اللي كاين في ال flacon، ولكن هنا l'objectif ماشي on va déterminer la concentration اللي كاين ديال solution commerciale في ال flacon, mais vérification ديال pourcentage, c'est-à-dire خصنا نمشيو نحسبوا ال pourcentage. الا كان concentration تيساوي pourcentage في densité ديال solution في rho د الماء sur la masse molaire, c'est-à-dire ان ال pourcentage غادي يساوي لك ال concentration ديال solution commerciale fois la masse molaire sur densité fois rho د الماء. Rho د الماء toujours تتكون ب 1000 1000 grammes par litre. مزيان، عطاك les données هنايا، قال لك ال pourcentage هاد 80% signifie que 100 grammes de la solution commerciale contient 80 grammes d'acide pur. اذا كل 100 غرام من solution commerciale تتكون فيها غير 80 غرام ديال l'acide، يعني ان 20 غرام اللي بقات هي الماء. C'est-à-dire هنايا الجمله هذه تتبين لك بان ال solution commerciale est très concentrée, est très concentrée، غير 20 غرام ديال، يعني 20% ديال l'eau et 80% ديال l'acide. مزيان، c'est-à-dire انها تكون très concentrée، يعني ما يمكنلكش تخدم به directement فاش؟ في laboratoire. ضروري خصك دير له dilution وعاد تخدم به في les réactions اللي بغيتي تخدم. ضروري خصك دير له dilution باش ال concentration تديمينيو. La masse volumique de l'eau, rho de l'eau, est égale à 1 kg par litre، ولكن حنا ما تنخدموش بالكيلوغرام في ال chimie. في ال chimie toujours تخدموا بالغرام. Donc on va convertir هاد الكيلوغرام للغرام، هي 1000 grammes par litre، وهاد 1000 هي اللي هضرت عليها قبيله. Les conductivités molaires ioniques, lambda ديال H3 plus et lambda ديال HCOO moins, c'est-à-dire هنايا كاينين deux ions في solution. وهذه مساله مهمه، بعض المرات ما تنعرفوش شحال كاينين ديال les ions في solution. تشوف اللامدات، اللامدات تيبينوا لك شحال، تيبينوا لك ال bilan ديال les ions، تسمى ال bilan ديال les ions اللي كاين فاش؟ Solution. L'expression de la conductivité sigma d'une solution est sigma est égale à sigma lambda fois concentration. بما ان عندي deux ions, c'est-à-dire ان sigma هنايا dans ce cas-là غتكون هي lambda ديال H3 plus في ال concentration ديالها plus lambda ديال HCOO في ال concentration ديالها، يعني عندك deux ions تتدخلهم. هذه concentration انا تعطيك ال relation، شي تيسهل عليك هنايا المسائل، donc تعطيك ال relation. Donc ال concentration الى هذا ال symbole هذا est la concentration molaire effective de chaque espèce chimique ionique XI présente dans la solution et lambda XI sa conductivité molaire ionique. إذا lambda تعطينا هنايا. On néglige l'influence des ions hydroxyde HO- sur la conductivité de la solution étudiée. أي solution تيكون فيها OH-. غير تيكون ال concentration ديالو صغيره، donc تنيغليجيوها، c'est-à-dire ان HO- ما غاديش تدخل في l'expression ديال sigma la conductivité. مزيان. On prépare une solution aqueuse S d'acide méthanoïque de concentration molaire C et de volume VS de 1 litre. هذه اللي هضرت عليها قبيله. ملي تيكون عندك ال solution في ال flacon تيكون la concentration ديالو C0 تتكون كبيره، ما نقدوش نخدموا فيها directement. فاش نخدموا في ال laboratoire ضروري تدير la dilution، يعني تتبريباري واحد la solution d'après ال solution اللي كاين في ال flacon. تاخذ واحد 2 مليلتر ولا 3 مليلتر ولا 5 مليلتر وتزيد عليه الماء، تتكون لك واحد ال solution. هذا préparation ديال solution d'après solution، بحال تنديرو préparation ديال solution d'après solide. D'après solide تجيب الملحه، مثلا بغيتي تصوب solution ديال chlorure de sodium، تجيب شويه ديال الملحه تديرها في الماء، تتكون لك ال solution ديال chlorure de sodium. غير هنا préparation ديال واحد ال solution d'après un solide. Dans ce cas-là, في هذا l'exercice غادي نبريباريو solution d'après une solution واحده اخرى اللي كاينه في ال flacon. Donc تاخذ 2 مليلتر وتزيد عليها الماء على حسب ال volume انت اللي بغيتي دير، او تيتكون لك ال solution ديالك. يعني درتي شنو؟ درتي ال dilution. هادشي اللي بغا يقول لك هنا. On prépare une solution aqueuse S d'acide méthanoïque de concentration molaire C مزيان et de volume VS 1 litre. هاد C وهاد VS هي ديال solution diluée. هي ديال solution diluée. En ajoutant le volume V0 est égal à 2 ml de la solution commerciale S0. إذا هاد 2 ml جبناها من ال flacon. De concentration molaire C0 à l'eau distillée. إذا من ال flacon خدينا واحد 2 ملل سميناها V0 de concentration C0. إذا V0 C0 هي ال concentration initiale و ال volume initial. بينما ال C اللي كاين هنايا et VS اللي كاين هنايا هي C final V final، يعني ديال solution diluée. وعندنا واحد la relation ديال dilution: C initial fois V initial est égal à C final fois V final. هنا ما دايرلكش C initial، ما نديرش الرمز ديال I et F. شكون هي ال initial؟ هنا قلنا C0 fois V0, l'état initial C0 fois V0 égal تساوي C final V final. شنو هي C final V final؟ هي هاد ال concentration هادي C fois V اللي كاين هنا. اذا C fois VS est égal à C0 fois V0. مزيان. هنا les concentrations مجهولين، les concentrations les deux، يعني ديال solution diluée ديال solution ديال commerciale. اذا solution commerciale la concentration ديالو هي C0 et C هي ال concentration ديال ال solution من بعد ما درنا شنو؟ Dilution. وهذه مساله مهمه الا بغيتي la relation ديال dilution: C initial V initial تساوي C final V final، غادي تحتاج. Très bien. Donc ندخلو دابا في la partie الاولى. هادو كلهم كانوا les données. Donc la partie الاولى: détermination de pKa de couple HCOOH على HCOO-. On va déterminer le pKa. مزيان. شنو قال لك هنايا؟ On dose le volume VA 50 ml de la solution S par une solution aqueuse SB d'hydroxyde de sodium Na plus OH de concentration molaire CB est égal à 0,1 mol par litre. دائما ملي تبغيو ندوزي واحد l'acide par une base, la base كاع في les nationaux, soit PC, soit Sciences Po، فيما كنتي، la base تكون هي Na plus OH اللي هي OH moins. OH moins هو اللي غادي يدخل فاش؟ في ال réaction. ملي تدوزي acide par une base، ملي تدوزي la base par un acide، تيكون l'acide هو l'acide chlorhydrique H plus ولا H3 plus plus Cl moins. مزيان. اذا l'acide ديالنا هو HCOOH، غادي تغياجا ب la base، غادي تغياجا مع HO moins داك la concentration ديالو en suivant les variations de pH de mélange réactionnel en fonction de volume VB versé de la solution S. غادي يجيك داك ال graphe اللي ما عارفين ديال ال dosage. مزيان. À partir des mesures obtenues, on a tracé la courbe C1 représentant pH en fonction de VB et la courbe C2 représentant. dPH sur dVB en fonction de VB, la figure page 3 8. اذا هنا عندنا deux courbes، غادي نمشيو نشوفوا هاد les courbes. اذا عندنا pH en fonction de VB، عندنا deux courbes هنايا، عندنا C1 وعندنا la courbe C2. C2 راه هي هذه، جاية من التحت، جاية من التحت وطالعه حتى للفوق وجاية لهنا C2. اذا هذا هو ال pH en fonction de VB، fonction pH en fonction de VB هو هذا C1، وهذا C2 ديالاش؟ dPH sur dVB en fonction de VB، يعني dérivée ال pH en fonction de VB. اذا هاد les deux courbes، هاد la courbe حنا مولفينو، هاد la courbe قليل فين تيتحط هاد la courbe هادي. اذا هاد la courbe هادي c'est juste pour déterminer le volume versé à l'équivalence، يعني VBE. هذا تيحدد لك VBE. C2، la courbe C2 تحدد غير VBE، بينما la courbe C1 تتحدد pHe et ال VBE، les deux. اما la courbe C2 تتحدد غير VBE. تشوف هاد ال pic اللي عندك هنايا، تدير la projection وتتقرا شحال عندك هاد la valeur ديال ال volume، هذاك هو VBE. لا، très simple. اما la méthode الثانية خصك دير deux droites parallèles و deux segments ودوز من المنتصف ديالها واحد la droite parallèle avec les deux précédentes اللي كاين تما، و l'intersection تعطيك ال E، عاد تدير projection، في ال projection تخرج VBE et pHe. Très bien، كملوا. Question الاولى قال لك: écrire l'équation chimique modélisant la transformation ayant lieu lors de dosage. Dosage ديالنا هو l'acide avec OH-. Donc HCOOH plus HO- donne la base اللي هي HCOO- plus H2O. اذا هذه هي l'équation de dosage. غير خاصك واش دير flèche ولا deux flèches. قلنا réaction de dosage est une réaction totale, donc on va mettre flèche واحدة. 1 2. Déterminer le volume VBE versé à l'équivalence et calculer la concentration C de la solution S. إذا هنا عندك deux questions. إذا VBE غادي نمشيو la courbe. إذا غادي نستعملوا la courbe ديال dPH sur dVB en fonction de VB هي C2. حيت سولنا غير على VBE، كون كان سولنا على VBE et pHe غادي نستعملوا la courbe C1. إذا la courbe C2 هي هذه، قلنا غادي نمشيو لل pic ونديرو projection، c'est-à-dire هذه غادي تكون هي VBE. Donc 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 millilitres. C'est-à-dire أن VBE هي 20 millilitres. هذا بالنسبة لل VBE. Question الأولى. Question الثانية عندك la concentration C de la solution S. La solution S هي la solution diluée. راه ماشي هي la solution commerciale اللي كاينة في ال flacon. حيت درنا la dilution. Donc ال solution اللي درنا له dilution هو اللي خدينا منه هذا ال volume ديال 50 millilitres ودرنا لها ال dosage. صافي، solution diluée ال volume ديالو هو 1 لتر، خدينا منه 50 millilitres هي اللي درنا لها شنو؟ ال dosage. يعني بحال هاد 20 ملي، هاد 50 millilitres هي واحد l'échantillon من ياش؟ من هاد VS 1 لتر. خدينا واحد l'échantillon منه درنا له ال dosage، ما درناش ال solution كامل درنا له ال dosage، خدينا واحد l'échantillon ديال 50 millilitres هو اللي درنا له ال dosage. مزيان، ملي تاخذ واحد l'échantillon تيكون la concentration ديال l'échantillon، la concentration هذه اللي غنديروا لها ال dosage تتكون هي même concentration ديال ال solution اللي تنسميوه solution mère، اللي منو جبدنا، اللي دينا منه l'échantillon. دابا حنايا خدينا 50 millilitres من هذا ال volume هذا. هذا ال volume هذا راه ديال ال solution تيتسمى solution mère، وهذا ال volume هذا ديال l'échantillon اللي خدينا من ال solution mère. 50 millilitres خدينا من هاد 1 litre. La concentration ديال l'échantillon تيكون toujours تيساوي la concentration ديال ال solution mère. La concentration ديال هذه هي la concentration ديال، c'est-à-dire الا حسبنا la concentration ديال هذه راه بحال الا حسبنا la concentration ديال ال solution mère ديال C، هي هاد ال C هذه. مزيان، comment on peut déterminer؟ غادي نمشيو نديرو à l'équivalence. À l'équivalence, CA fois VA تساوي CB fois VB، ونخرجوا CA، ال concentration ديال هاد l'échantillon اللي درنا له ال dosage. Donc CA تجيك هي CB fois VBE sur VA. هادي هاد VA اللي كاينه هنايا تخرج CA ديالك، و CA اللي خرجتي من هنا هي C اللي كاينه هنايا، حيت هاد l'échantillon جبناه من هاد ال solution mère اللي concentration ديالو C et ال volume ديالو VS، يكون عنده même concentration. اذا هاد ال concentration هادي غادي نجيبوها منياش؟ من l'équivalence. Très bien، مزيان. غير في ال calcul ديال ال concentration هادي، غير في ال calcul غتستعمل هاد ال volume ماشي هذا، غتستعمل هاد ال volume هذا اللي درنا له ال dosage. اذا ملي تنستعملوا هذا ال volume هذا تنحسبوا ال concentration ديال l'échantillon، وال concentration ديال l'échantillon هي نفسها ال concentration ديال ال solution اللي جبنا منها هاد l'échantillon، هي هاد ال solution. Donc هاد ال concentration هادي هي ال CA اللي غادي نحسبوها من l'équivalence. Donc تقدر تعوضها directement، فوق ما دير CA fois VA est égal CB fois VBE، داك CA ديال l'échantillon تقدر تعوضها بال C ديال ال solution mère، حيت عندهم même concentration، تخرج C نيشان هي CB fois VBE sur VA. 1, 3, قالك vérifier que la valeur de pourcentage est celle indiquée sur l'étiquette. L'étiquette ديالنا فيها 80%. قالك vérifier هذا ال pourcentage. Comment on peut vérifier هذا ال pourcentage؟ On a dit déjà que le pourcentage هي la masse ديال soluté sur la masse ديال solution. إذا ركز معايا هنايا شي شويه، حيت غندخل بزاف د العلاقات خصك تكون ضبطهم. اذا ال pourcentage massique شو تيساوي؟ La masse ديال soluté sur la masse ديال solution. وبما ان ال soluté هو l'acide، donc la masse ديال l'acide sur la masse ديال solution. La masse ديال l'acide شنو تتساوي؟ هي la quantité de matière fois la masse molaire ديالو. La masse ديال l'acide هي la quantité de matière fois la masse molaire ديالو، و la masse ديال solution هي rho ديال solution في ال volume ديال solution، حيت حنا تعرفوا la masse volumique. La masse volumique هي la masse sur ال volume. الا بغيتي la masse، هي la masse volumique، rho fois ال volume. Donc ال pourcentage قلنا هي la quantité، هي la masse ديال l'acide sur la masse ديال solution. La masse ديال l'acide غادي نعوضوها ب la quantité matière fois la masse molaire. La masse ديال solution لتحت غادي نعوضوها ب la rho اللي هي la masse volumique fois ال volume. صافي، تجيك la quantité matière sur la masse molaire على rho fois ال volume. La quantité matière على ال volume راه هي ال concentration، ولكن quelle concentration؟ هي ال concentration ديال ال flacon. هي ال concentration ديال اش؟ ديال ال flacon، حيت ال pourcentage اللي عطيك هنايا 80% ديال من؟ ديال ال flacon. اذا la quantité matière sur ال volume غنعوضوها بال concentration ديال ال flacon اللي رمزوا لها باش؟ C zéro. Donc عندنا la quantité matière fois la masse molaire على rho fois ال volume. La quantité matière على ال volume هي ال concentration C zéro. ال relation غتولي C zéro fois la masse molaire sur rho ديال ال solution. Rho ديال ال solution. Rho de solution شنو تتساوي عاوتاني؟ هي ال densité de solution fois rho de l'eau، حيت ال densité ديال ال solution هي rho ديال ال solution على rho de l'eau. الا بغيتي rho de solution، هي ال densité ديال ال solution fois rho de l'eau. C'est-à-dire on va remplacer rho de solution في l'expression اللي خرجت لنا، غنعوضوها بال densité ديال ال solution fois rho de l'eau. ال pourcentage à la fin غادي يجيك هي C 0 fois la masse molaire sur la densité fois rho de l'eau. مزيان. C 0 ما عندناش باش نخرجوا pourcentage. دابا ال pourcentage هو اللي خرج لنا هاد ال relation. Pourcentage تساوي C 0 fois la masse molaire sur densité fois rho de l'eau. La masse molaire كاينه، densité كاينه، rho de l'eau كاينه. Rho de l'eau قلنا نعوضوها ب 1000، خاصها تكون بال gramme par litre. C 0 ما كايناش. C 0 شنو قلنا؟ C 0 شنو داروا؟ C 0 داروا dilution. Dilution باش يكونوا واحد la concentration، واحد ال solution ديال C et VS. خدينا هاد volume V 0، concentration ديالو C 0. ال concentration finale، هذا ال concentration finale وهذا VS هو ال volume final، يعني ديال ال solution diluée. La concentration fois ال volume تيساوي la concentration C 0 fois V 0. كاينه ال concentration، كاينه VS، كاينه V 0، on peut déduire C 0. ومنين غادي نحسبوا C 0، غادي نرجعوا l'expression ديال ال pourcentage ونعوضوا la valeur ديال C 0. Donc, pour déterminer C0, غادي دير la relation de dilution C0 fois V0، هذا l'état initial، تتساوي C fois VS، هذا l'état final، يعني ديال solution diluée، وتخرج C0. C0 غاديك C fois VS sur V0. V0 خصها تحول لتر، حيت عندك هنا لتر، خصها تكون حتى V0 هي باش؟ لتر. انت خرجتي C0 وترجع l'expression ديال ال pourcentage اللي خرجنا قبيلات، قلنا هي C0 fois la masse molaire sur densité fois rho de l'eau. C0 راه عندك، هي اللي حددنا قبيلات من dilution. La masse molaire كاينه 46، densité ديال solution هي 1.15، و rho de l'eau قلنا غتعوضها باش؟ ب 1000، حيت خاصها تكون بال gramme par litre. صافي، وتحسب ال pourcentage ديالك وغادي تلقاه 80%، 80%. مزيان. يعني c'est-à-dire راه هي vérification، vérifier، يعني خصك تلقاها بحالها تساويها نيشان. Donc داكشي اللي كاتبين في l'étiquette صحيح. 1 4، 1 4 عليه 1، 1 4 عليه شحال؟ 1. Donc en se basant sur le tableau d'avancement، يعني من tableau d'avancement. Déterminer l'espèce prédominante parmi les deux espèces HCOOH et HCOO- dans le mélange réactionnel après l'ajout de volume VB est égal à 16 ml de la solution SP, puis déduire la valeur de pKa. من بعد غادي نحددو شنو ال pKa. مزيان. Donc قال لك d'après tableau d'avancement، اول حاجه غادي دير هنايا في هذه ال question هذه، غادي تشوف ال volume ajouté. ال volume ajouté هي 16 مليلتر، غتقارنها مع VBE، غتقارنها مع VBE. VBE قبيله شحال قلنا؟ 20 مليلتر. اذا c'est-à-dire VB صغر من ياش؟ من VBE. يعني حنايا في واحد l'état اللي هي avant l'équivalence. Avant l'équivalence، شكون اللي تيكون le réactif limitant؟ تيكون l'espèce اللي كاين في ال burette. شكون هو l'espèce اللي كاين في ال burette؟ هي la base، يعني OH-، c'est-à-dire ان OH- هو le réactif limitant. D'après OH-, d'après tableau d'avancement, on peut déduire le X max. غادي نحددوا ال X max حيت هما ajoutaو غير هادي، ajoutaو غير هادي، يعني ال réaction تتوقف لنا منين ajoutينا 16 مليلتر، ال réaction وقفات. و réaction ديال شنو قلنا؟ ديال ال dosage تتكون totale، donc راه كاين réactif limitant. Le réactif limitant ملي تكون avant l'équivalence تيكون هي l'espèce اللي كاين في ال burette، و l'espèce اللي كاين في ال burette هي la base، يعني OH- هو ال réactif limitant. غادي نمشيو لل tableau d'avancement، غادي نلقاو في l'état final ديال OH- CB fois VB ناقص X max. غادي نديرو CB fois VB ناقص X max égal 0. غنخرجوا من تما X max هي CB fois VB، هي CB هي 0.1 mole par litre و VB هي 16 مليلتر، غير خاصها تحول لياش؟ ها انت حددتي ال X max. اذا X max هي CB fois VB، fois VB ماشي VBE. VBE ملي تكونوا à l'équivalence، دابا حنايا شنو؟ Avant l'équivalence، CB fois VB اللي هي 16 مليلتر. مزيان، ها انت خرجتي ال X max. ملي تخرج ال X max صافي تسهل عليك الامور، تتمشي تحسب ال concentration ديال HCOOH وال concentration ديال HCOO-، تشوف شكون اللي كبير. اللي عنده concentration كبير هذاك هو l'espèce prédominante. مزيان. اذا ملي غادي تجيب les concentrations ديال les deux، حنا تعرفوا ال concentration هي la quantité matière sur ال volume، و la quantité matière غتجيبها من ال tableau d'avancement. حنا شنو اللي réagea؟ L'acide plus la base تساوي HCOO- plus H2O. شنو غادي يكون في HCOO- selon ال tableau d'avancement؟ غتكون فيها ال X max. Donc غادي تاخذ ال X max sur ال volume ودير ال calcul ديالك. X max كاينه وال volume كاين، X max كاينه وال volume كاين، غير ال volume، شنو هو ال volume اللي غادي يكون؟ ال volume اللي غادي يكون هو VA plus VB، VA plus VB. اذا غادي تحسب ال concentration في l'état final، وفي l'état final غتخلط لك la base مع l'acide، يعني ال volume اللي غادي تقسم عليه باش تحدد ال concentration هو ال volume total اللي هو VA plus VB. Donc la concentration ديال la base HCOO- هي la quantité de matière sur le volume total. La quantité de matière sur le tableau d'avancement هي ال X max sur le volume total اللي هي VA fois VB، VA plus VB. دير ال calcul ديالك. قلنا X max تخرج من ال réactif limitant اللي هو OH- هي CB fois VB، وتحسب المسائل ديالك. بالنسبه l'acide HCOOH، HCOOH c'est un réactif. بما انه réactif، donc في l'état final شنو غادي نلقاو في la quantité de matière؟ CA fois VA moins X max. Donc la concentration ديال l'acide HCOOH هي ال quantité matière sur volume total، حتى هو la quantité matière هي CA fois VA moins X max sur volume total اللي هو VA plus VB. ودير ال calcul ديال كلشي كاين وتشوف شنو هي ال concentration اللي كبيره، هذاك هو l'espèce prédominante. مزيان، très très simple، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. قال لك puis déduire la valeur de pKa. كاين تلام تيحسبوا لنا غير الاول وتيدوز، راه خاصك تقرا تشوف question واش فيها deux questions، 3 questions، واش فيها question وحده. Déduire la valeur de pKa، و pKa حنا نعرفوا شنو هي، هي ناقص ال log ديال Ka، وال Ka شنو هي؟ هي la base fois H3O plus sur l'acide، la concentration ديال la base fois la concentration de H3O plus sur l'acide. La concentration ديال la base عندك صافي، la concentration ديال l'acide حتى هي عندك، هذه اللي حسبناها déjà. اذا ندير la concentration ديال la base fois la concentration de H3O plus على la concentration ديال l'acide. غير la concentration ديال la base مع ال H3O plus شنو غادي يكون عندهم؟ اذا واش يكون عندهم même concentration؟ La concentration ديال la base مع la concentration H3O plus. قلنا Ka، الا حسبتي ال Ka راه بحال حسبتي ال pKa، حيت الا حسبتي ال Ka دير لها moins log غتعطيك ال pKa. اذا la concentration ديال la base هنايا. La concentration ديال la base واش هي la concentration تاع H3O+؟ لا، la concentration ديال la base هي اللي حسبنا في الاول، و la concentration ديال l'acide هي اللي حسبنا حتى هي. اذا غادي دير بالنسبه ل Ka غدير هي la concentration ديال la base HCOO- fois ال H3O+ sur la concentration ديال HCOOH. La base et l'acide, les concentrations ديالهم حسبناهم باش عرفنا شكون هو l'espèce prédominante. تيبقى لك ال concentration تاع H3O+، وحنا تعرفوا ال concentration ديال H3O+ هي 10 puissance moins pH. غتقول لي فين هو ال pH؟ ال pH غادي تمشي la courbe حيت عندك VB، هاي هو ال pH في هذا ال VB اللي كاين هنايا. اذا في هذا ال VB اللي كاين هنا 16 millilitres، غادي تمشي la courbe، غتخرج ال pH pour déterminer la concentration ديال H3O+. اذا 16 millilitres، 2، 4، 6، 8، 10، 12، 14، 16. غادي دير projection، في ال projection تجي 4.4. هنا ماشي ب 0.4، اذا تجي 4.4 ال pH في هذا ال volume ديال 16 millilitres. مزيان. اذا ال Ka هي la concentration de la base fois H3O+ sur la concentration ديال l'acide. La base et l'acide حنا déjà déterminاهم باش عرفنا ال prédominante، و H3O+ هي 10 puissance moins pH. ال pH هو تاخذه من la courbe في هذا ال volume ديال VB est égal à 16 millilitres، ودير ال calcul ديالك وتدخل moins log باش تخرج ال pKa ديالك. Très bien. اذا هذه هي la partie الاولى من l'exercice. La partie الثانيه، ال méthode الاولى pour déterminer pKa. Deuxième, قال لك détermination de pKa de couple HCOOH HCOO- par conductimétrie. خاصها تخرج لك même valeur حيت pKa c'est une caractéristique ديال couple acide base، يعني خاصها تخرج même valeur. On prend un volume V1 de la solution S de concentration C est égal à 4 10 à puissance moins 2 mol par litre. Puis on mesure sa conductivité, on trouve sigma est égal à 0,1 Siemens mètre moins 1. إذا في هذا l'exercice هذا عطاك ال concentration et sigma. عطاك ال concentration et sigma. بعد ما تعطيك ال concentration et ال pH، parfois تعطيك ال concentration et sigma. De 1. قال لك écrire l'équation chimique modélisant la réaction de l'acide méthanoïque avec l'eau. اذا l'acide méthanoïque قلنا l'acide plus l'eau شنو تعطي؟ تعطي H3O+، و la base plus l'eau تعطي OH-. اذا هنا عندنا acide plus l'eau، c'est-à-dire غنديرو HCOOH plus H2O تعطي la base ديال l'acide هي HCOO- plus H3O+. غير هنا تنديرو deux flèches، l'acide plus l'eau تنديرو deux flèches. Trouver l'expression de l'avancement final X final de la réaction en fonction de sigma, lambda et V1. اذا هنايا عندنا l'expression ديال سيغما، قلنا لامدا ديال H3O+ fois ال concentration ديالو plus lambda ديال HCOOH HCOO- fois ال concentration ديالو. Les concentrations ديال les deux ions متساويين، donc نقدروا نعملوا بال concentration ديال H3O+، تجيك لامدا ديال H3O+ plus lambda ديال HCOO-، كلشي عاملياش facteur la concentration de H3O+، و ال concentration de H3O+ selon tableau d'avancement هي X final sur V، وتخرج X final، تجيك sigma fois ال volume sur lambda، sur la somme ديال lambda. Très simple هادشي. 2 3، قال لك montrer que le taux d'avancement final est tau est égal à 6,2%. إذا pour déterminer هذا tau، حنا تعرفوا tau، شنو هي tau؟ Tau هي x final sur x max. مزيان. X final غادي تجيبها من ال relation اللي فاتت قبيلات، ال relation اللي déjà حسبناها. غير x final، ال relation اللي déjà حسبناها، غير ال volume باش خصو يكون x final غادي تجيك l'expression ديالها. حنا قلنا كيفاش دير ليها، ولكن ملي دير ال calcul، ال volume باش خصو يكون؟ ال volume خصو يكون بال mètre cube، ضروري خص يكون ال volume بال mètre cube. ولكن هنا ال volume ما عطيش. الا شتي هنايا on prend un volume V1، ما عطيناش، c'est-à-dire ان x final غادي تعوضها غير ب l'expression ديالها حيت ال volume V1 ما عندكش. ال x max، ال x max شنو كل تيكون le réactif limitant ملي تنديرو acide plus l'eau؟ L'eau joue le rôle ديال l'acide، l'eau joue le rôle ديال solvant، donc l'acide هو le réactif limitant، c'est-à-dire ان l'acide هو ال réactif limitant. الا مشينا لل tableau d'avancement في l'état final غنلقاو C fois V moins x max، donc غادي نديرو لها تساوي zéro حيت هو le réactif limitant، حيت l'eau ملي تيكون solvant ما تيلعب le rôle ديال ال solvant، ما تيكونش هو le réactif limitant، c'est-à-dire ان l'acide هو le réactif limitant، c'est-à-dire ان C V moins x max égale à 0. X max تكون هي C fois V، ولكن شنو هي V؟ هي V1. اذا tau قلنا هي x final sur x max. X final غتعوضها ب l'expression ديالك، و x max غتعوضها C fois VA. C fois VA تسامبليفيها ال VA مع ال VA. اذا ملي ما تعطيكش شي حاجه في les données، عرف بانك غادي تسامبليفيها في ال calcul. اذا تسامبليفيها VA مع VA ودير ال calcul ديالك، صافي. غير ال concentration اللي عندك لتحت ديال x max خاصها تكون بال mole par mètre cube، بال mole par mètre cube، حيت فيها سيغما، حيت عندك سيغما الفوق في x final كاينه سيغما. اذا ال concentration خصو يكون باش بال mole par mètre cube باش تخرجك 6,2%. Très bien. اذا قلنا tau est égal à x final sur x max. X final تحط l'expression ديالها الفوق، و x max هي C fois VA، تسامبليفي VA مع VA ودير ال calcul ديالك. 2, 4, trouver l'expression de pKa, HCOOH, HCOO- en fonction de C et tau. إذا pKa هي moins log ديال Ka، غادي تمشي تبحث على l'expression ديال Ka ودير لها moins log، هذيك هي pKa. ال Ka شنو هي؟ هي la concentration ديال la base fois la concentration de H3O+ sur la concentration ديال l'acide. La concentration ديال la base و la concentration ديال H3O+ متساويين ملي تيكون عندك acide plus l'eau. C'est-à-dire الفوق غتجيك la concentration de H3O+ au carré على la concentration ديال l'acide، و la concentration ديال l'acide هي C moins la concentration de H3O+. صافي؟ مزيان. La concentration de H3O+ ملي غادي نجيبو l'expression ديالها خصنا نعوضوها بشي expression، حيت قال لك en fonction de C et tau. اذا عندي tau شنو تتساوي؟ هي x final sur x max. X final هي la concentration de H3O+ fois ال volume V1، و x max قلنا قبيلات هي C fois V1. تتمشي V1 V1 تتعطيك tau هي la concentration de H3O+ sur C. C'est-à-dire que la concentration de H3O+ هي tau fois C. La concentration de H3O+ هي tau fois C. غادي نرجعوا l'expression ديال Ka ديال قبيلات اللي هضرنا عليها، هي la concentration de H3O+ au carré sur C moins la concentration de H3O+. غتعوض la concentration de H3O+ fois باش C fois tau. غتجيك الفوق C fois tau au carré، بجوج هما يكونوا au carré على C moins C fois tau. غتسامبليفي واحد C، غادي تجيك ال Ka هي C fois tau carré على 1 moins tau. غتدخلها moins log، هذيك هي pKa en fonction de C et tau. و calculer sa valeur، C كاين عندك غتخليها بال mole par litre هنايا، و tau ها هي عندك، هي خصك تقسم على 100 عاد تدخلها في ال calcul غتخرج لك ال pKa ديالك. اذا هادشي اللي كاين في هاد ال national. Donc نعطيو هنايا كيفاش غادي يخرجوا لك المسائل، les résultats. اذا pour les questions الاولى، écrire l'équation chimique modélisant la transformation ayant lieu lors de dosage. قلنا HCOOH plus HO- donne HCOO- plus H2O، غادي دير flèche وحده. VBE قلنا غتجيبها من la courbe هي 20 ملم. Vérification ديال ال pourcentage، قلنا ال pourcentage في التالي غادي يجيك هي C0 fois la masse molaire على ال densité fois rho de l'eau. غير C0 ما كايناش، خصك تمشي ديتيرمينيها من ال dilution. C0 fois V0 est égal à C fois VS، وتخرج C0 هي C fois VS sur V0 ديال ال calcul، وتعوضها في l'expression ديال ال pourcentage. ال pourcentage يخرج لك 80% directement، يعني بحال اللي كاينه فاش في l'étiquette. 1 4 قال لك شكون اللي prédomine؟ Prédomine قلنا غادي نمشيو نحسبوا ال concentration ديال HCOOH et ال concentration ديال HCOO- نكومباريو بيناتهم، اللي عندها كبيره هذاك هو l'espèce chimique prédominante. مزيان. اذا pour calculer concentration تتمشي تشوف هذا ال volume VB اللي عطيك مع تقارنو مع VBE. تلاحظوا بان VB صغر من VBE، c'est-à-dire حنايا في l'état ديال avant l'équivalence. Avant l'équivalence l'espèce اللي كاين في ال burette هو le réactif limitant، يعني منه غادي نجبدو ال x max، واللي عندنا في ال burette هو شنو؟ هو HO-. اذا x max هي CB fois VB، غتستعمل هاد VB هادي pour calculer x max، ومن بعد ال concentration تتكون en fonction هي la concentration matière sur volume. غير ال volume تيكون ال volume total، حيت في l'état final ال volume تيكون ال volume total. Donc ال quantité matière غتجيبها من ال tableau d'avancement تقسم على ال volume total. ال quantité matière غتكون en fonction de x max، حنا x max راه déjà عندنا وتتحسب. بالنسبه لل concentration ديال la base HCOO- غتجيك هي 2,42 10 à puissance moins 2 mol par litre. وبالنسبه لل concentration ديال l'acide HCOOH هي 6 10 à puissance moins 3 mol par litre. نلاحظوا شنو؟ ان la concentration ديال la base كبر من la concentration ديال l'acide، donc HCOO- هو l'espèce chimique prédominante. Et pour calculer le pKa, on a le pKa هي moins log ديال Ka، و le Ka on a la concentration de la base fois H3O+ sur la concentration de l'acide. La base et l'acide, la concentration ديالهم déjà déterminée. La H3O+ هي 10 à puissance moins pH. ملي غادي تجيب ال pH من هذا ال volume من ال graphe. تتمشي لهاد ال volume في ال graphe، تلقى ال pH هي 4.4. Donc ال concentration de H3O+ هي 10 puissance moins pH هي 10 puissance moins 4.4، ودير ال calcul ديالك، غتخرج لك 3.8 ال pKa ديال هاد ال couple. بالنسبة la partie الثانيه، deuxième partie، هنايا قال لك écrire l'équation chimique modélisant l'acide méthanoïque avec l'eau. Donc عندنا HCOOH plus H2O donne HCOO- plus H3O+. اذا acide plus l'eau toujours تعطيك ال H3O+. غير تدير deux flèches. Question الثانيه، غتبدا ب l'expression ديال sigma. Sigma هي lambda H3O+ في ال concentration ديالو plus lambda ديال HCOO- fois la concentration ديالو. La concentration de H3O+ la concentration de HCOO- متساويين، donc غتعمل ب H3O+ وال concentration H+ هي x final sur V، وتخرج x final ديالك، غتجيك sigma fois V1 sur lambda ديال H3O+ plus lambda ديال HCOO-. بالنسبة ل 2 4 2 3، ال tau هي x final sur x max. ال x final غتعوضها ب l'expression اللي خرجتي في 2 2، وال x max هي l'acide غيكون هو ال réactif limitant، هي C fois V1. غت simplifier V1 مع V1 ودير ال calcul ديالك. غير ما تنساش ال concentration في هاد l'expression ديال tau خصو يكون بال mole par mètre cube، حيت كاينه سيغما تما في l'expression، donc ال concentration خاصو يكون بال mole par mètre cube باش تجيك 6.2%. قال trouver pKa en fonction tau et C. غادي تمشي تخرج بعدا ال Ka وعاد دير لها moins log. ال Ka هي concentration de la base في concentration de H3O+ sur concentration ديال l'acide. La base H3O+ متساويين، هي concentration de H3O+ au carré sur la concentration de l'acide. L'acide هي C moins concentration de H3O+، و H3O+ غتعوضها باش؟ ب tau في C. ملي جبنا هاد tau في C، tau شنو تساوي؟ X final على x max، هي ال concentration H3O+ fois V1 sur C fois V1. V1 مع V1 تتمشي، donc tau تجيك ال concentration H3O+ sur C، donc ال concentration H3O+ هي tau fois C. داكشي اللي درنا، غادي تجيك l'expression ديال Ka هي tau carré sur C، tau carré fois C sur 1 moins tau. تدخل moins log وتجيك pKa en fonction C et tau، ودير ال calcul ديالك، غتلقى 3.78 ولا 19 79، هي تقريبا 3.8 بحال خرجت لنا في ال partie الاولى. اذا تتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو ان شاء الله. اذا تنتلاقاو فيديو الجاي، تبارك الله عليكم.